Soojade ilmade saabumisega vaatab igaüks meist, kellel on väikenegi murulapik ja mille eest hoolitseda seda murulapikest sellise pisikese hingeärevusega, et tore on, juba muru kasvab. Teine pool sellel ärevusel on see, kuidas sel suvel kõik selle niidetud saab. Keilast läbi sõites jäi mulle pilgu alla Keila Stocker ja selle fassaadil suur reklaam robot muruniiduk Sunseeker. Minu jaoks uus bränd, kui juba uus bränd, siis tuleb asjaga tutvust teha. Alustame kõigepealt brändist Sunseeker, kust ta meile tulnud on? Sunseeker on tulnud meile sealt, kust palju riisi süüakse, ehk siis Hiinamaalt. Aga teil siin kaupluses on väljas terve rida juba silmaga näha erinevaid mudeleid. Mille poolest need erinevad? Ühine nimetaja on neil see, et neid on kõiki väga kasutajasõbralik üles settida ja neid on väga mugav ohjata, ehk siis juhtida. Et on erinevad masinad siis erinevatele pindaladele, alates siin 300 ruutmeetrist, mis on selline ridamaja murulapikene võib-olla, ja lõpetades siis 2,5 hektariga. Üks märksõna, mis tänapäeval muruniidukute juures on eriti tähtis, see on see, kas nad on juhtmega või juhtmevabad. No üks asi, mis on läbiv Sunseeker robotniidukite juures on see, et nad on kõik juhtmevabad. Kasutatakse küll erinevaid tehnoloogiaid, aga jah, et sellist juhtme mahavedamist ei ole vaja teostada. Käime kõik need mudelid nüüd järjest läbi. Alustame väiksest, lõpetame suurega. Ja, et kõige lihtsamad on siis sellised kaamerapõhised masinad, mis sõidavad ringi sellise Browni liikumise trajektoori pidi, kuid teostavad niitmise kenasti ära. Ja nende masinate puhul on jah, et on olemas maakeelne kasutajarakendus, kust on võimalik siis kõik võimalikud niitmisgraafikud paika panna, aga neid masinaid on võimalik ka kasutada ilma äppi kasutamata. Ehk siis jah, tootja turundustiim on ütelnud, et need on käima pandavad ühe nupuvajutusega. Selle koha peal on natukene vinti üle keeratud, et tegelikult on 2 nupuvajutust vaja, et start ja okei. Kuidas ta need piirid ära tunnetab, mis on nüüd mis, et ta ei lähe lillepeenrasse, et ta jääb muru peale. Kas ta on juba nii tark? No kõikidele Sunseeker robotniidukitele on sisse pandud ka väike tehisaru jupike, ja selgeks õpetatud ka erinevaid objekte 200-300 tuuris, et ta saab aru, milliseid asju niita ja mida siis alles jätta. Läheme nüüd kangemaks, järgmine. No traadivabad lahendused, mis põhinevad siis GPS positsioneerimisel, et on siis kasutusel jällegi tehisaru, GPS RTK positsioneerimine ning kaamerapõhine selline tugi, et sellisel moel siis masin on suuteline süstemaatiliselt erinevaid pindi niitma, alates siin siis 1000 ruudust kuni 2,5 hektarini pea. Ja siin nüüd võib-olla sel aasta suurim selline tooteuudis Sunseekeri poole pealt on lidaripõhine süsteem, mis siis on täiesti autonoomne, ta ei sõltu GPS-signaalide täpsusest. Kasutatakse siis analoogset süsteemi, nagu kasutavad isejuhtivad autod, kus siis valguskiirbe veegeldudes ümbritseva keskkonna takistustest annab niidukile siis nagu tema positsiooni aias. Praegu sa oled põhimõtteliselt tutvustanud meile 3 varianti, kas veel on midagi tagavaraks? Sel aastal on mudeli valikusse lisandumas ülisuurt alade niidukid, kuni 12 000 kuni 24 000 ruutmeetri niitmise masinad, millede puhul võib-olla võiks välja tuua selle, et nad on eriti turvaliselt toimetavad. Neil on terve hunnik erinevaid andureid ja kaameraid peal, mis siis tekitavad masina ümber turvaliseks toimimiseks sellise 360-kraadise vaatevälja ning mida võiks nende puhul välja tuua on siis see, et nad on 4-veolised ning eriti hea sellise nõlva alistumisvõimega. Ehk siis tänasel päeval on see valdkonna parim näitaja 42 kraadi või siis 90%. Et 90% see on siis 90 sentimeetrit kõrguste vahet 1 meetri teekonna pikkuse kohta, et kui seda paremini illustreerida.
Sisuliselt minule kuvas praegu pildi ette, sellega on võimalik maanteekraave niita. Põhimõtteliselt jah, ta on mõeldud selliste järsemate nõlvade ja väljakutsetega maastiku hooldamiseks. Mõttes küsitakse meie käest päris kindlasti, milline hinnaklass? No robotniidukite puhul on see jätkuv teema, et kuskil 1 euro ruutmeetri eest, et tehnoloogia on arenenud aastatega, aga jah, et masinate hinnad hakkavad peale jah, siin 600 eurost ja lõpevad 6500 euroga Sunseekeri puhul. Ausalt öelda, ma ei teagi päris täpselt, kas me tegime teile, head vaatajad, muruniiduki valiku kergemaks või hoopis keerulisemaks. Ma tahaks loota, et tõepoolest kergemaks, sellepärast üks hea usaldusväärne muruniiduk teeb teie suve lõbusamaks ja vabamaks.